mejuah-juah perpulungen si nikelengi kami kerinana i ja pe kita ringan. Meriah ukurta banci ka kita jumpa ka i bas perpulungen jabu-jabunta enda. Janah arapken kami makana Kata Dibata si nipeseh kami tetap banci jadi pergegeh man banta i bas kita ndalani kegeluhenta. Sope kita ngorati bahan perpulungen jabu-jabunta, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto-ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas wari enda ate kami lako kami ngorati KataNdu si badia. Mari pegegehindu kami, sampati kami, guna kami banci ngangkai KataNdu enda, segelah tuhu-tuhu kegeluhen kami tetap nggeluh erpalasken KataNdu si badia. Endam kami kerinana Tuhan reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Matius 16 ayat 5 seh 12 ogiken kami man banta kerinana. Asum Yesus ras ajar-ajarNa ngepari dano, lupa ajar-ajarNa maba ruti. Nina Yesus man ajar-ajarNa, "Metenget dingen erjaga-jagalah kam, nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki." Rukur ajar-ajarNa e, jenari nina sapih-sapih ia, "Perbahan lupa kita maba roti, maka bage nina." Tapi ieteh Yesus kai si cakapken ajar-ajar e, e maka nina, "Engkai maka kerna la lit roti icakapkenndu? Kurang kal tuhu kinitekenndu. Langa kin lalap iangkandu? La kin ingetndu asum Kucepik-cepik roti si 5000 guna 5000 kalak, piga sumpit asum si e ipepulung ibana? Bage pe kerna roti si 7000 guna 4000 kalak, piga sumpit asum si e ipepulung ibana? Kuga maka la iangkandu, maka si Kukataken man bandu e labo kerna roti? Metengetlah kam, nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki." Kenca bage maka enggo iangka ajar-ajar maka maksud Yesus labo metenget nandangi ragi si lit i bas roti, tapi metenget nandangi ajar kalak Parisi ras kalak Jahudi. Kekelengen ni Dibata nggeluh benar, ola papak. Kuakap i tengah-tengah kegeluhenta enda, adi kita ngelakuken sada perdalanen, segelah ola kita papak ku bas sada tujun e, pasti lebih dahulu kita akan mempelajari akan perjalanan e. Segelah alu bage ketika kita kari berangkat menuju sada tempat e, lanai kita papak. Enggo leben sieteh, enggo leben siangka. Adi nggeluh i tengah-tengah doni enda genduari enda, nggeluh benar ola papak. Uga dage akapndu ninta guna ngidah tema i bas perpulungen jabu-jabunta bas minggu enda. Nggeluh benar ola papak. Banci kin akapndu tengah-tengah doni enda kita nggeluh benar la papak? Kuakap pasti banci. Saja ngenca adina kita ngidah kinata genduari enda, adi la kita megermet nandangi keadaan-keadaan di sekitar kita, banci jadi siakap enggo kerina seri, kerina benar, padahal banci jadi la benar. Em si erbahanca papak. Ertina dah kam kata megermet, metenget nandangi kerina keadaan, terlebih kerina pengajaren si banci mbabai kita tetap nggeluh benar. Kekelengen ni Dibata. Matius 16 ayat 5 seh 12, si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta enda, ngajuk kita ngataken man banta, si pemenana adalah, biarlah kita banci sungguh-sungguh mengenal mengenal akan Kristus Yesus i tengah-tengah geluhta, atau banci sikataken benar-benar mengerti akan kebenaran firman Tuhan si jadi sumber kebenaran e man banta. Adi samar-samar siangka Kata Dibata, janah kita pe i bas kegeluhen enda la metenget, banci jadi dah kam melala kal kari kata, melala kal pengajaren si erbahanca banci jadi siakap enggo benar, padahal la benar. Janah kekelengen ni Dibata arah pengalamen para murid dengan Yesus bukan berarti lamanya mereka dengan Yesus yang membuat mereka memahami siapa Yesus tengah-tengah geluhna. Adi sidah i jenda lupa ia maba roti, Yesus ngatakenca, "Metengetlah, nang ras erjaga-jagalah, nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki." Tapi kai kapndu bas pikiren ajar-ajar? "Em perban la sibaba roti," nina. Padahal Yesus bukan berbicara soal roti pangan, ragi dalam roti pangan, tapi adalah pengajaren kalak Saduki ras kalak Parisi yang bisa meresap, yang membuat orang lain tidak percaya kepada Yesus sebagai Mesias. Nah, artina kekelengen ni Dibata labo erkiteken man dekahna sekalak jadi Kristen, maka ia enggo banci memahami akan kebenaran firman Tuhan di dalam kehidupannya. Tetapi ketika dia mau terus guna merenungkensa i tengah-tengah kegeluhenna setiap warina, em si erbahanca dia akan semakin memahami, semakin memahami akan kebenaran firman Tuhan. Sipeduaken kekelengen ni Dibata, kenca sipahami akan firman Tuhan e, gelah banci tetap kita nggeluh bas nggeluh benar, la papak adalah kita percaya akan kebenaran firman Tuhan. Ertina ngatakenca kekelengen ni Dibata. Adi lit la bagi kata Dibata e, pang kita ngatakenca, "Aku la nggit ngelakokenca. Aku akan hidup berdasarkan akan firman Allah. Aku akan hidup berdasarkan firman kata Dibata si nikuoge e, i arah tuntunen Kesah Si Badia." Kekelengen ni Dibata, Yesus ngatakenca ndai man murid-muridNa, "La kal kin angkandu? 5.000 kalak alu lima roti dua ikan, piga sumpit si sisa? Bage ka pe i bas mbere man 4.000 kalak, janah nina piga sumpit si sisa?" Ertina kekelengen ni Dibata bahwa Yesus me menegaskenca, labo soal roti, adi roti e banci nge katawari pe si tuhuna banci kubereken. Tetapi yang aku maksudkan ragi dalam pengajaran kalak Parisi ras kalak Saduki, si banci erbahanca kalak papak tumpul akan hatinya, tumpul perasaannya, dan menolak Yesus sebagai Juru Selamat. Adi sigermetken nandangi kegeluhen enda, kita pe perlu hati-hati nandangi ragi pengajaren-pengajaren si papak tengah-tengah doni enda. Si mengkatep ngatakenca, "Tidak apa-apanya berbuat salah sedikit-sedikit. Tidak apa-apanya kalau kita menyimpang sedikit-sedikit dari firman Tuhan. Tidak apa-apanya. Labo dalih," gitu. Hati-hati kita, metenget, megermet. Nggeluhlah kita i bas benar. Alu kai palasna e kata Dibata, kita memahami, kita merenungkannya, dan kita melakukannya di dalam kehidupan kita. Segelah ola kita papak. Bage ka pe i bas kita guna nusun program tahun 2020 enda. Kekelengen ni Dibata, adi sievaluasi nandangi program-programta tahun 2021. Apai nge kapndu dampak yang paling besar akan dampak iman kita? Artina pengaruh program e erbahanca kita reh deherna ras Dibata. Atau program e hanya memikirkan akan baju seragamta misalna, panganta, meriahna e, oke, seremonialna meriahna e, tapi bukan sasaran kepada iman. I bas tahun 2022 enda, ertina i bas garis besar pelayanan GBKP, situhuna i je enggo jelas ituriken kai-kai harus silakoken kita i bas kita nusun program. Ertina si perdiateken kita adalah kai si ban programna, kai latar belakangna, kai tujuanna, uga si bahan bentuk kegiatan e. Segelah e pagi menunjang akan kiniteken perpulungen, kinitekenta, nambahi kinitekenta nandangi Dibata, nambahi kengasupenta guna banci ngelakoken kata Dibata tengah-tengah geluhta. Misalna, nusun program Natal me pasti nge si bahan. Kai kapndu pertama si ukurken? Me labo kapndu, kai si bahan pagi seragamta, i ja si bahan acarana, tapi me pemena kapndu si ukurken. Uga si bahan, kai si ban temana, rikutken keadaan si genduari terjadi, gelah kata Dibata e pagi tuhu-tuhu banci njawab pergumulan kita. E makana si peduaken kita rukur, uga si bahan, kerna ngerangkai acara e, segelah kerina kita banci pagi ngenanamisa, memahamisa, janah acara-acara si debanna, artina si pemenana yang kita perhatikan dalam kita membuat program ini adalah dampak iman, pengaruh iman, manfaat man banta, guna kita banci lebih lagi memahami dan hidup dalam benar i tengah-tengah kegeluhenta. E maka kekelengen kami kerina kita perpulungen. Arah bahan perpulungen jabu-jabunta, baik kita majelis, baik kita pengurus PJJ, pengurus kategorial, seksi dalam runggun. Mari, setiap program yang akan kita lakukan, tetap kita melihat dampak iman teologis di dalam kita melakukannya. Segelah alu bage, semakin hari kita semakin bisa mengenal akan Tuhan, artinya program itu berdampak bagi kehidupan rohani kita, kehidupan bersama kita dalam jemaat, juga berdampak bagi masyarakat. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur ning kami bas kataNdu si banci dengkehken kami, Tuhan. Sampati kami guna ngasup ngelakokensa, terlebih i bas kami nusun program tahun 2022 enda. Segelah kami pe terus melihat akan program-program kami yang bisa membawa dampak gegeh kiniteken nandangi kerina perpulungenNdu. Terpuji termulia Kam, mari terus Kam, Tuhan, si masu-masu kami i bas kerina majelis, seksi, pengurus PJJ, pengurus kategorial, tengah-tengah runggun kami kerinana rikut ras perpulungenNdu. Enda me kami, Tuhan, reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin.